Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Matius 22 ayat 39. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari dage radu ras kita rende muji Tuhan. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si malem bandu e, dat tentu ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si malem bandu e, dat tentu ras kesenangen pe. Kata Dibata si jadi bahan ogenta si pemena ibuat i bas Masmur 103 ayat 13 seh 18, bagenda kerna Kata Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa me maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe labo kap ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal. Kenca iembus angin, masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Man kalak si ncikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Ketuahen kalak si megiken kerna Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya! Kekelengen Tuhan, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si erkeleng ate nandangi kami kerina anak-anakNdu. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, erkiteken igejapken kami kekelengen Tuhan i bas kegeluhen kami, seh maka malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami. Tuhan, ngataken bujur kami bas setiap kesempaten si percayaken Tuhan man kami, khususna i bas wari si sendah, atan ka kami pulung i bas ngelakoken kebaktin pekan keluarga berngi si peempatken enda i bas keleng ate Tuhan. Ajari kami arah kataNdu, segelahna kai si dengkehken kami wari si sendah, nambahi gegeh kepentaren rikut ras pengertin kami, erdibataken Kam i bas geluh kami. Bujur Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat i bas Pilipi 1 ayat 8 seh ayat 11, bagenda kerna Kata Tuhan. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina, alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken, guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda, Yesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Mejuah-juah, salam sehat, salam semangat man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan i bas wari enda. Jumpa ka kita i bas kebaktin pekan keluarganta, berngi si peempatken i bas keleng ate Tuhan, ras Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ngingetken kita maka tetap min lit keleng ate i bas pusuhta, bage pe si pekena-kena dirinta rikut ras isi jabuta, gelah keleng ate e tambah warina, tambah ka ukurta engkelengi. Bagem kekelengen Tuhan temata i bas wari enda, ertambahna min keleng atendu. Ertambahna min keleng atendu. Ningetkensa maka adina pernah sigejapken keleng ate enda, banci ka nge urak, banci ka tambah, tapi banci ka suam-suam kuku, jejei lalap. Tentuna i bas wari si sendah, gejapken man banta min maka keleng ate e erburak min tetap i bas dirinta, tambah min tetap kekelengenta, alu bage semakin hari semakin banyak reh buena perbahanen-perbahanen si mehuli teridah i bas kita erkiteken kekelengen si lit i bas kita. Kekelengen Tuhan, i bas wari si sendah lajar kita arah kai si ikataken Paulus nandangi jemaat i Pilipi. I bas persadan Paulus ras jemaat i Pilipi, turah ate tedeh, turah ate keleng Paulus nandangi jemaat e. Tupung surat enda itulisken, Paulus paksana lit i bas penjara, janah ikataken Paulus i jenda, tetap ingetna jemaat Pilipi, tetap pengingetna, tedeh atena, ras pe kai si inanami Paulus e ituliskenna i bas suratna nandangi jemaat Pilipi. Alu bage, arah surat si itulisken Paulus enda pe, pengarapenna maka tambah-tambah min keleng ate jemaat Pilipi enda, perpulungen Pilipi enda nandangi Tuhan, bage pe nandangi sekelewetna. Kai nina Paulus i jenda i bas suratna si ituliskenna man perpulungen Pilipi? Teridah i jenda si pemena e mekap, tedeh kal atena nandangi jemaat Pilipi. Katakenna, "Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Yesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak." Ya, adi sidah kesirangen jemaat Pilipi ras Paulus, tentu enda enggo ndekah, ras pe lit jarak si memisahken ia. Tapi ketedehen ate Paulus nandangi jemaat Pilipi enda la terbatas waktu, bage pe la terbatas ruang. Aminna ia pedauh, tapi tetap lit atena tedeh, ya. E maka ituliskenna surat enda, katakenna, "Tedeh kal ateku kam." Bagi tedeh ate, ntah pe bagi keleng ate Kristus si rehna i bas Kristus nari nandangi perpulungen. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Kristus nari. Adi sidah i jenda kekelengen Tuhan, Paulus ngatakensa maka ketedehen atena man jemaat Pilipi enda la bual-bual, la guak, la palsu, la munafik, la cakap saja. Tapi ketedehen ate si ituriken Paulus enda rehna i bas Dibata nari. Ertina penginget Paulus nandangi jemaat Pilipi erkiteken Dibata si nuduhkensa, Dibata si ngajarisa. Labo ban-banna gelah metunggung kal Paulus enda, gelah akap ia la sombong, gelah akap ia ingetna denga jemaat Pilipi e, labo bage. tapi erkiteken ketedehen ate si tamaken Tuhan bas pusuhna. Engkai maka tedeh ate Paulus jemaat Pilipi aminna pe ndauh ia sirang? Erkiteken kedekatenna, persadanna i bas Tuhan. E si erbahansa makana jemaat Pilipi enda pe lalap itedehi Paulus, tedeh atena rusur. Ya, aminna pe lit bas jemaat e, mungkin lit perpecahen, mungkin lit si la bagi ukur ibahanna nandangi Paulus, tapi tedeh atena erkiteken perbahanen Tuhan nandangi jemaat e. Jadi kekelengen Tuhan si dah i jenda, ketedehen Paulus enda irefleksikenna, iekspresikenna alu perjumpanna ras jemaat Pilipi i bas erbahan surat. Ya, tulisna surat e dingen katakenna tedeh atena. Si peduaken, ketedehen atena enda iekspresikenna alu pertoton. Ikatakenna i jenda, "Pertotonku kerna kam, e me ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta." Arah pertoton Paulus nandangi jemaat Pilipi enda, kai si itotokenna? Perban tedehna atena jemaat Pilipi, si itotoken Paulus kerna jemaat Pilipi gelah tambah min keleng atena. Payo penandai Paulus man jemaat Pilipi enggo lit turah keleng ate i bas sia. Teridah i bas kai si ibahan jemaat Pilipi man Paulus, teridah i bas perbahanenna, rikut ras lagu langkahna. Tapi katakenna i jenda kekelengen Tuhan, ertoto Paulus gelah tambah min keleng ate i bas jemaat Pilipi e. Alu tambahna keleng ate e, rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Ertina pengangkan ras pe pemeteh si tuhu-tuhu e banci min mabai jemaat Pilipi semakin dewasa i bas erkiniteken nandangi Tuhan. Tambahna keleng ate e erbahansa tambah perukurenna, tambah pemetehna, tambah pengarapenna nandangi Tuhan. E maka si peduaken kataken Paulus i jenda, gelah itehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage, bersih kam pagi dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken, guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi tambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Yesus Kristus ngenca ngasup njadikensa, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Kekelengen Tuhan, bagin si peduaken ikataken i jenda bahwa ketedehen ate Paulus nandangi jemaat Pilipi iturikenna arah sebuah surat, iturikenna arah sebuah pertoton, gelah jemaat e semakin dewasa i bas kegeluhenna. Rikut ras ia kedewasaenna e serta kedewasaenna e lit i bas Tuhan, ras kedewasaenna e banci erbahan jemaat Pilipi guna beluh ras bijak i bas milih, bage pe erbahan keputusen-keputusen kerna kinitekenna nandangi Tuhan. E maka, kai nina ndai i jenda, gelah i bas wari kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken pagi, jemaat Pilipi enggo semakin tambah dewasana ras la erpandangen i lebe-lebe Dibata. Sebab geluhndu pagi itambahi alu si mehuli. E, Dibata ngenca ngasup, Yesus Kristus ngenca ngasup njadikensa, e me guna muji dingen pehagaken Dibata. Kedewasaan si serta e, pemeteh rikut ras kepentaren si serta e, ikataken Paulus maka Dibata, Yesus Kristus ngenca banci nambahisa. E maka adi nggit jemaat e dewasa, nggit jemaat e ngerembakken diri man Tuhan, jemaat e ipake Tuhan guna banci mereken kesaksin nandangi nterem jelma. Kekelengen Tuhan, adi sidah ndai uga hubungan antara Paulus ras jemaat Pilipi adalah sebuah hubungan yang diserahkan kepada Tuhan, sebuah persadan si erbahan si mehuli. Ketedehen ate Paulus man jemaat Pilipi si la terbatas ruang ras waktu, erbahansa metedeh kal atena, ras ketedehen ate e lit erkiteken keleng ate i bas diri Paulus si itamaken Tuhan i bas geluhna. E maka tanda keleng atena ertoto ia man jemaat Pilipi, gelah dewasa pemeteh perukuren bak riku ras kepentarenna, alu bage beluh ia pagi kerina memilih apa yang terbaik i bas kegeluhenna, ras pilihenna e la erpandangen i lebe-lebe Dibata. Alu bage, itambahken Dibata si mehuli nandangi jemaat e, rikut ras si e ipuji ras ipehagaken ia pagi i lebe-lebe Dibata. Kekelengen Tuhan, bagem bukti keleng ate Paulus nandangi jemaat Pilipi. Rikut pe ras adi sidah ndai i bas Masmur 103, ikataken bahwa mbelin kal kekelengen Dibata nandangi manusia. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Manusia sangat beruntung i bas dekapen Tuhan, bahwa keleng ate Dibata nandangi manusia labo keleng main-main, tapi keleng ate bagi sekalak bapa nandangi anakna. Tentu adi lit bapa, tentuna si mehuli arus iraturkenna man anakna e. Bapa pasti ngukurken kai si terbaik man anakna. Mungkin la ikataken bapa, "Keleng ateku kam, nakku," nina. Tapi arah perbahanenna, arah perukurenna, bage pe arah tindaken si ibuatna, nuduhken maka keleng ate bapa e nandangi anakna. E maka, enda jadi sada perenungen man banta, bahwa keleng ate e la terjeng ibelasken, tapi keleng ate e teridah i bas perbahanen pe. Jadi kekelengen Tuhan, sidah ndai i jenda, sebab ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepana, ingetna me maka abu kap kita. Tuhan mengenal kita jauh sampai kedalaman hati kita. Labo sembarangen Tuhan make kita lang. Tapi ietehna i bas kai nari kita, ietehna i ja nari kita itepana, ras ikelengina kita segedang-gedang kegeluhenta. Bali ras dukut geluh manusia pe labo kap ndekah, erbunga desken bunga imbal-mbal. Kenca iembus angin masap me ia, lanai nari lit si ngidahsa. Kegeluhen manusia iandingken bagi dukut. Geluhta enda pe la kal kap ndekah. Tapi kekelengen Tuhan amin bage gia keleng ate Tuhan nandangi kalak si erkemalangen man baNa tetap ikelengina. KiniulinNa tetap seh rasa lalap man kalak si ncikep perpadanenNa, janah alu tutus patuh man perentahNa. Amin kegeluhen manusia terbatas, amin kegeluhen manusia desken dukut, ya, si turah kenca e dung mate, tapi kekelengen Tuhan la ermasap-masap i bas kegeluhen manusia. Ipikirken Tuhan apa yang terbaik mulai kin itepana, seh asa manusia e nadingken doni enda. Adi kalak si erkemalangen man Tuhan teridah i bas kepatuhenna nandangi Dibata. Kekelengen Tuhan, wari si sendah em jadi perenungen nandangi kita. Alu tema si seh ndai man banta, ertambahna min keleng atendu. Ertambahna min keleng atendu. Tema enda ngingetken kita si pemena, gelahna tetap pengingetta kerna keleng ate Dibata nandangi kita. Keleng ate Tuhan nandangi kita arah keselamaten si iberekenNa man banta. Keleng ate Tuhan nandangi kita arah gegeh si iberekenNa man banta guna ngadapi kerina persoalen geluh enda. Keleng ate Tuhan si iberekenNa man banta alu kesehaten, gelah mejuah-juah kita i bas ndalani geluhta. Keleng ate Tuhan e ituduhkenNa arah semangat geluh, gelahna amin kai pe jadi bas kegeluhenta enda, tetap kita ernalem erpengarapen man baNa. I bas kerina dampar kegeluhenta, bagi kai nina pemasmur ndai, keleng ate Tuhan la erkeri-kerin. Adi kalak si erkemalangen man Tuhan, kalak si patuh man Tuhan, keleng ate Dibata i bas ia tetap. Aminna waktu banci berubah, aminna geluh manusia la ndekah, aminna erbage-bage kecibal kegeluhen manusia, tapi keleng ate Dibata lalap lit i bas manusia. E maka harus tetap pengingetta kerna si e. Si peduaken, tema enda ngatakensa man banta, gelah bagi pengkelengi Tuhan e kita, bage ka min lit kekelengenta tambah i bas doni enda. Khususna i bas Pekan Kebaktin Keluarga, tentuna kita kerina iajari guna adi lit keleng ate i bas kita, ngasup ka kita nehkensa keleng ate e nandangi perbulangenta, nandangi ndeharanta, nandangi anak-anakta, bahkan nandangi jelma sekelewetta ibenai i bas jabu-jabu nari. Me langa bo urak keleng ateta man ndeharanta me bage. Me langa bo urak keleng ateta man perbulangenta, ntah enggo me lit ukurta, ganti saja lagi ateta, me langa bo lit bage. Tentu adi langa lit bage, ntah mungkin, "Ih, keleng denga atena aku e." Mungkin pertanyaan e lit bas kita, tapi bas wari si sendah enda ikataken Tuhan nandangi kita arah kai si singetken Paulus man jemaat Pilipi, "Ertambahna min keleng atendu," nina. Adina lit keraguan bas kita, ntah mungkin enggo lit pertanyaan-pertanyaan yang aneh i bas hubungenta ras anak-anakta, ras ndeharanta, ras perbulangenta, kekelengen Tuhan bagi kai ndai sikataken Paulus, "Tambahilah keleng ate e." Keleng ate si tambahi e arah pertoton lipat Paulus tanna. E maka katakenna Tuhan, "Pertotonku kerna ia gelah tambah min dewasana." Adi keleng ateta jabuta, tambahi pertotonta man Tuhan i bas tengah-tengah jabuta. Lipat tanta, kataken man Tuhan, "Keleng ateku jabu enda, Tuhan. Kam si ngerancang si terbaik man jabu e." Dingen kekelengen Tuhan pertoton e la hanya terjeng ngelipat tan, tapi pertoton e pe teridah i bas perbahanenta, pengerananta. Adi berubah ateta perbulangenta, dirinta lebe siubah. Adi berubah ateta ndeharanta, kita lebe berubah. Adi berubah ateta anak-anakta, kita lebe berubah. E maka secara pribadi lepas pribadi, rikut ras bahan renungenta wari enda, mari tambahi keleng ate i bas dirinta, nen keleng kel ate Tuhan kita, e maka ngasup kita ngkelengi isi jabunta. Alu bage, sura-sura si mehuli, bagi kai si ikataken i bas invokasiota, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Semua itu, keleng ate e ibenai i bas diri sendiri nari. E maka, gejapkenlah tetap keleng ate Tuhan i bas kita. Kelengi dirinta dingen kelengi isi jabunta. Totoken ras ekspresiken pertotonta e arah lagu langkah rikut ras perbahanenta. La terjeng ngatakensa, "Keleng ateku kam," ningen, tapi la idah uga kita ngkelengisa. Tapi kataken, "Keleng ateku kam," e maka kai si mehuli e sibereken ku tengah-tengah jabuta. E maka tambahilah keleng ate i bas dirita, peturahlah keleng ateta, bahkan nandangi kalak si deban pe. Tengah-tengah perpulungen sangkep nggeluh, ya, ula bagi si gelgel, tapi asa bancina i bas pengataken bujurta man Tuhan, sitambahi ateta keleng nandangi kalak si deban. Ntah mungkin lit la bagi ukurta, ntah mungkin lit si lepak lalar perdalanna kerna kita. Tapi bas paksa enda, adi keleng ate Tuhan enggo tuduhkenNa man banta, kita pe selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, situduhken ateta keleng nandangi kalak si deban. Selamat ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda. Selamat engkelengi isi jabu. Nikmati keleng ate Tuhan i bas kita, ras tuduhken kekelengen e man isi jabuta rikut man teman-temanta si deban pe. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu. Igejapken kami keleng ateNdu e la erkeri-kerin nandangi kami. TemaninNdu kami tetap. Tek kami, e kerina bekas pemereNdu kap nandangi geluh kami. E maka pasu-pasu kami, Tuhan, i bas ngergai kekelengen si enggo isehkenNdu man kami, gelah ngasup ka kami nehkensa ku tengah-tengah isi jabu kami, rikut pe ras nandangi kalak si deban. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Tuhan kerna persembahen rasa lalap ateku ngataken bujur man bandu. Erkiteken kai si bahanndu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si tutus, ertutus ate man bandu, kumomoken kiniulinndu. Masmur 52 ayat 11. Sope lenga siendesken persembahen pengataken bujurta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas kekelengen Tuhan si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami ngaloken berkat-berkat Tuhan, pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen kami. E maka pekena-kena dage kami, Tuhan, segelah tambah-tambah keleng ate Tuhan nandangi kami, tambah ka pengkelengi kami si jabu kami, bage pe sekelewet kami. Alu bage, kai si lakoken kami bas kegeluhen kami e, jadi tama pujin kemulian nandangi gelar Tuhan saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina jabu-jabu kalak Kristen si tek man Tuhan, khususna si ngelakoken kebaktin pekan keluarga i bas berngi si sendah, gelah tambah-tambah min keleng atena i tengah-tengah jabu. La terjeng icakapkenna, tapi icidahkenna arah bukti nyata, arah perbahanen lagu langkah, rikut ras pengkelengina i si jabu, ndehara, perbulangen, anak-anak, kerina lit i bas keleng ate Tuhan, seh maka kerina ngasup banci mereken si terbaik i bas dirina guna engkelengi isi jabu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan tetap si masu-masu bangsa ras negara kami, gelah banci min arah bangsa ras negara kami e teridah kemulian gelar Tuhan saja. Pasu-pasu Kam pemerintahen kami, pasu-pasu Kam bangsa ras negara kami enda gelah tetap aman, gelah tetap jadi pujin nandangi gelar Tuhan saja. Mungkin i jah i je melala kendala, melala tantangen, tapi tek kami i bas keleng ate Tuhan, kerina tantangen e banci ilewati kami secara bersama, secara kebangsaan. Tek kami enda lit erkiteken perkuah ate Tuhan, e maka Kam si nemani bangsa ras negara kami, gelah tetap banci ngejapken keleng ate Tuhan ras menciptakan keamanan bersama i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna kekelengen kami si mungkin i bas paksa enda lit i bas keadaan sakit daging kulana. Ertoto kami, Tuhan, segelah Kam tetap si ngkawali, si mereken kejuah-juahen, kesehaten si rehna i bas Tuhan nari. Perpulungen Tuhan i japa pe ringan i bas paksa enda. Adi lit sakit pinakit si erdenden i bas daging kulana, ertoto kami, Tuhan, segelahna Kam si ngangkatken sakit pinakitna. Secara khusus ertoto kami kerna kekelengen kami, kemahenNdu kin, pendeta kami, Ketua Umum Moderamen, Pendeta Agustinus Purba, si paksa enda berjuang guna ngelawan pinakit si lit i bas daging kulana. Mindo kami, Tuhan, segelah Kam si nampati, si mereken ketetapen ukur, bage pe semangat, bage pe keriahen ukur, gelahna ngasup ia ngelawan sakit pinakitna enda, i bas paksana idah kami ia mejuah-juah erkiteken keleng ate Tuhan si nemani ia. Rikut ras Nora, anak-anak pe sampati Tuhan. Bereken Kam gegeh kengasupen, bereken Kam sukacita. Bereken Kam pe tambar si payo nandangi ia, gelah alu bage Tuhan banci ia lampas madan i bas pinakitna nari. Ertoto pe kami kerna persembahen, pengataken bujur kami si enggo iendesken kami bas paksa enda. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah banci erguna i bas perbelangken beritaNdu si meriah. Terpuji gelar Tuhan i bas persembahen kami, jadi kiniulin enda i tengah-tengah GBKP si malem enda. Kerna pekan kebaktin kami bas wari si pepagi pe, Tuhan tetap si masu-masu kami kerina, gelahna banci lakoken kami alu penuh semangat sukacita si rehna i bas Tuhan nari, ngasup ka kami makeken sura-sura Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i babo si e, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto, ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idurus si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.